KARBI ANGLONG News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchidin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta DIPHU Railway Station along Amlukhi Sport Association atumpen Tinsukia along Football ke Pathudam Anim Sopimar Atumaphan Kangthum Karni Ajaime Kedengpon Kedam Tang Arni Malompen Amlukhi Sport Association atum So Arlo Atimatumaphan Tinsukia Ubongaon Playground and Tinrai Public Playground along Third Biranguna Radha Rukuni Trophy Invitational Women Football Tournament ke Pathu Ponelong Amlukhi Sport Association pen Amlukhi Sport Girl Football Academy atum Pathudun Bom Haidun Bom Si Nipai Great Throck Arningkang Sam Apor Guwahati Warrior Lapen Amlukhi Sport Girls Football Academy atum Angbong Si Pathu Ponlo Laso ke Pathu Ponelong Amlukhi Sport Girl Football Academy atum si 4 goal pen chipahai ponlo lapen Guwahati Warrior atum 1 goal ansi chitu unchotlo labangso ke pathudam lake KARBI ANGLONG apharmansi Amlukhi Sport Association FC atum pathudam lo lasi KARBI ANGLONG anong me kewantek anim sopimar atumaphan KARBI APHONG pen amana pen karcho ajai me dengpo Laso along Amlukhi Sport Association Amaipu Baburam Rongpi Lapen Kong Chunbang Jaira Rongpi Atumsi Chepater Pipon Laso along Mankedo Binong Teron Asam Gorwa Evarded Sitame Chetongdun DIPHU Pen Protap Ingleng Report KARBI ANGLONG News Channel Kadang orang dah hanya barang penjual itu mana suri banyak. Kalau kita nak itu pilihan kita mata pilihan itu ke dulu orang pilihan ke memang ramai bang ke rumah pun saya cuma padam tu. Cuma itu nasan kecil itu lah entar district patu lah. Ada lah Junisa asal pemain nanti ya patu itu hai dulu kalau patu. Lapen tu aku tak mau kalang patu itu hai dulu. Lapen tu entar district patu deh penang ke entar state patu dalam kami itu pini yang ke Guwahati Warrior FC mandai tu Amlukhi Girls Academy itu di pihak pon dulu. Amal asal tu step penang songar rubah macam itu. Made an masuk sudah ada dimpen, lapan kaburi pen itu an lirok kami tu limang nomor ni bang kering mana. Lah itu update ke post pandai suruh loh, mana cepat tu dia post. Tapi tu sistem post mana ni, kan itu padu pen, anak semua pan iban kita menjelok pan pen, atau mana suruh party loh. Tapi tu aku hidup sih ke suruh tu ke itu pan labang so anjay make, macam labang so awal sign angkat pi, ke itu lah kasa. Along siketri tongkol sebab menceng lo lapen koren hula football siketri koren sar kadang tu si labang so itu ham adi maklo menceng lo nang tu Amlukhi Sport Association tu malu so hin hula post di bong lo ya bong lo pun aku patu ni pun so adi maklo ngi pot itu kini patu lo ani tu kidam tang dos tari dam lo ekor tari patu tari tu hai dam lo lapen ken itu bahan aku sigen patu lo lata haidam dalo lapen atu mikang dong itu patu kan itu haidam dalo tapi piniken itu dak keng beti bang si kadu kawe biar mandame anin parong na boti dakang hong lo tapi kacuru an ke deke dalo sanin mapla tak vet sami biar mandame mapla tak pajit dulu anu si prang mandame itumla Amlukhi Sport Association name anke sumar phan song kiru pai ma se tum boi kon ko asen anu se ki claim kudam oi gni tum phan anu se apathegi kapareji kapen sport pen the along patheg long ji lapen alang tum phan sport pen sapuri pen chenglok ason kapalong ya phan nitung labang sobar sai tum de kon bompo kumasi sumar si problem doma avima la kai tum se sera tum tame budi tere pidun ko lapan sang tum Tulang no tang dati tu, kadang. Nali tum thang adak Amlukhi Sport Association pen kangthum karnial. Jai mek deng. Kalau nali tum Tinsukia long batu dam kiceng men kijut alam the na ciphan kon jima. Lalo, ini tum dak pen tianar ni si bar lo, la pen. Ini tum adak cepat duk pen si final anda cipali dun lo, la pen final long kita me nili tum cipai pon lo. Guwahati CTFC pen se cepo
Lapen alang nitum han first goal lang ablo. Lapen nitum api nitum comeback talo alang nitum han goal na. Tante ladak tin sukia lo pachulong nang litum ko so tem masih kecil popon. Nilitum lagi first sa PON. Tante non future dak pinaan ari soy jang dolang alang tum hat pine message ki konje manang lihin. Lalo sorlo tumke kaching tour ana gusta mi combo lang kasi nilihin pen bang DIPHU dam jibang kilalo sorlo tum bupo jahakap apay ako tum gusta mi mane lagi nange sorlo pot lahay na ki mane nelo jadi lason pin ida ti sita menon no makai pilo pulang dam lo bute sorlo tum si mane sorlo tum ta mane ka prang nun tum si ong lasi non lo mak lasi non lo makai la mane football hai bachim pon la thek beng nei bupe mane alang a health ta la hai ans ta me messenger la hai bangke la pen non bangke bachim pon ji phan se bori na ko alam bangke non KARBI ANGLONG beta bachim tum do lo Lang tan pinaan ang song dun jepan kecil sip cedang dum. Lalo ang song kepali dun ji phan bai lalo nili metangta batudullo national an batudullo national an dengan kasi nili pen aki bituman gusta me nili ke thanpan ni phan se bori pon po la pen anso se non korte injer la bong tum phan ta me la alang tum ta ka charlie phan se aning chepahang pon ako ala la pen thegra pen ako ang ton si amane ili tum KARBI ANGLONG tum mane ang songan si pali di hansi anutin busta me bori pa na appearance tum busta me bori tum non high def pen kala ni karong ili tum high def pen ni ngarong piglo ang ton alam mo team work lai ili tum team ka cepat tu pen si pinilaan ang tum ili tum mane final an busta me cepai pon long lo Ingdeng troxy keprapli KARBI ANGLONG amahang ke tek SERTALIN AUDITORIUM hall TARALANGSO along KATALON pon. Pai kunia chiklo ni pai kret troxy arni KARBI ANGLONG aphur kimo langdam lote 1951 aningkan pen KARBI ANGLONG amahang nang tek pon si patumi an ingdeng troxy keprapli an nang choksi SERTALIN AUDITORIUM hall TARALANGSO along mesen pen bangso KATALON amai padupon. Bangso amayalong aluhiaman pen CEM Dr. Tuliram Ronghang, KARBI ANGLONG Autonomous Council Chairman Raju Tiso, Deputy Speaker Abhijit Kro, MP Amar Singh Tiso, KARBI Richo Longsing Ronghang, Padma Shri awarded Rongbong Tirang CEM Advisor, Lapen DC Nirolap Hangchopi, MLA, EM, MSc, Officers Lapen Kaprek Adim Pen Kivang, Arwadatum Chitong Dunsi, Mesen Pen Mai Pajutpon. Lapen nonang kileji aningkan surihinira inkoira troxia banki nini an talon ponji lake 16 lapen 17 November hello bangso 16 arnia banki University along Vice Chancellor Penchenglok lapen High Court Supreme Court Senior Advocate Atumaphan 1C Seminar B ponji Lapen 17 Arni Abangke Rat Amai Pi along India President Kalite Prime Minister Kalite Finance Minister Aphan Chopha Ponji Pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang Ahin Pen Perangkia Tengno Pachini Dun DIPHU Pen Nangkelo Berta Real Son Hanse Report KARBI ANGLONG News Channel KARBI akan society amai bo itu tu mengaji aku mungkin dia kahit ceklo lebih dia tu mengaji aku bo je apa ini chairman apa ini MLA lebih dia nili advisor ko lalu lebih dia tu mengaji aku kita jangan kaji beri story dengan dia Dr. Ramsington nak ini chief advisor yang kita nak hai ini advisor bisa hospital nak hai kendang lo dan ada papon amari ASEAN mujayang saya hai abari machairman Roy ya hai abari chairman itu mengenai ketolong beliau bisa hai abari machairman belum sekai di jenggot abari ia mengenai hai video
ABC kai ke bidang lapen ke dang na chitong don kacho phapon bele ham phanga song ke don lamen mai pe jenglo lapen ke PCS pe jenglo kai lo chal ya song pe jenglo political party ke don BJP Congress APSLC LCC CPIML songjak ke don lapen ke bidika Kalbero tolong sponsor principal secretary penjenglo secretary kedaan joint secretary lapen ke officials kedaan lapen ke kalbero ahi pen kewan dan pini cetong lapen kalbero de mate kalbero ali talon lapen kedaan orang tumpal dili hingga lapen orang tumpal suri akar kompajeng Pharo sirap hoke baphong bir samunda divas along KARBI ANGLONG CEM Dr. Tuliram Ronghang kachetong dun. Lakha ingkoi rapho nilip MSC constituency ke parlo lakha hini chokela kurwa basti along Pharo sirap hoke baphong bir samunda divas 2025 abaha pamanpo. Lapen labangso along CEM Dr. Tuliram Ronghang setame chetongdun. Lapen local MSC Povitra Rongpi lapen team KARBI ANGLONG ex MLA MSC lapen munit armu ongdung pen chetongdun. Lapen bangso bir samunda divas organized pon lake All Adivasi Student Association of Assam atumpen pamanpon mate thi hekpen asas KARBI ANGLONG District Committee President Purnadas Panika lapen Secretary Kukul Yurang bangso along ongdung aratatum chetongdun si alir alon pen nini abaha mati 15-16 lanini abaha mesen meet pensi pajut ponlong puta nang chethandun nilip chokiela pen nang kilo berta R1 Teron report KARBI ANGLONG News Channel celebration ইয়াত আমাৰ দেওপানী আমাৰ ইয়াত নিলিপ কনষ্টেন্সি সমষ্টিত ইয়াত celebration কৰিছে আৰু সেই সভাত মোক মাতিছে মই আহিছোঁ আৰু ভগৱান বিৰছা মুণ্ডা সকলে শ্ৰদ্ধা কৰে আমাৰ ভগৱান হয় আদিবাসীসকলৰ নিজৰ মাতৃভাষাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি নিজৰ কলা সংস্কৃতি নিজৰ কালচাৰ জীয়াই ৰখাৰ স্বাৰ্থত তেখেতে বহুত ব্ৰিটিছৰ দিনৰ পৰা মাতি আহিছে সংগ্ৰাম কৰি আহিছে আন্দোলন কৰি আহিছে গতিকে ভাৰত আৰু লগতে বিশ্ব যিমানখিনি আদিবাসী আছে আমি ভগৱান বুলি তেখেতক মানো আজি মই সেই কাৰ্বি আংলং অল আসাম আদিবাসী ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন লগতে কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট ইয়াত আজি আয়োজন কৰা হৈছে নিলিপ সমষ্টিত মই আজি ঘোষণা কৰিছোঁ আজি ইয়াত ভগৱান বিৰছা মুণ্ডা ষ্টেচু তেখেতৰ প্ৰতিমূৰ্তি ইয়াত মই ইয়াত প্ৰতিষ্ঠা কৰিম বুলি মই আজি ঘোষণা কৰিছোঁ আজি ষ্টেচুটো ইয়াত বনাম বুলি মই আজি ঘোষণা কৰিছোঁ আৰু সেইটো 2 মাহৰ ভিতৰত মই গোটেইখিনি মই সেইটো কমপ্লিট কৰিম আৰু এই ৰাস্তাটো খুব বেয়া ইয়াত বিশেষকৈ ইয়াত এইটো ৰাস্তা বেয়া আছিল তাৰ পৰা নীলিপৰা অহাৰ যোৱা ৰাস্তাটো মেইন ৰাস্তাৰ পৰা সেই ৰাস্তাৰ ভিতৰত পেভাৰ ব্লকৰ ৰাস্তা বনাই দিম বুলি মই আজি ঘোষণা কৰিছোঁ ইয়াত আহি ভাল লাগিছে সকলোৱে 50 ইয়াৰ্ছ এটা ভগৱান বিৰছা মুণ্ডা ইয়াত চেলিব্ৰেশ্যনৰ যিটো ইয়াত হৈছে মই ভাল লাগিছে আৰু মই আহি খুব ফূৰ্তি লাগিছে মানুহবিলাকৰ ভাল আৰু মনবিলাক চব ইয়াত মানুহৰ মনটো খুব ফূৰ্তি হৈ আছে গতিকে ময়ো ইয়াত আহি অংশগ্ৰহণ কৰিছোঁ হ'ব DIPHU Press Club lapen Digital Media Union of KARBI ANGLONG atum chepater piponsi National Press Day amahang ke thek arni patumi phaikuni ni phai kretrok arni KATALON dur Sonsi India adet angkang pialong 1966 aningkan phaikunia chiklo ni phai kretrok arni National Press Day amahang pathek ponsi aningkan wangsit name Bharat angkang pialong talon ponbom wangbom si pining 2025 aningkan setame DIPHU Press Club lapen Digital Media Union of KARBI ANGLONG atum chepater piponsi
Bang thong kya praisi house media tum chetong dun pen DIPHU press club mithang asai hem along bangso katalon misen pen pachun pon lapen bangso katalon along DIPHU press club amai phu bor singrong phar ahin pen him kedok ingthan ponsi bangso amai pajut pon DIPHU pen nangkelo berta Realson Hansi report KARBI ANGLONG News Channel রাষ্ট্রীয় প্রেস দিবস উদযাপন করার মূল উদ্দেশ্য হল এটা মুক্ত আৰু স্বাধীন স্বতন্ত্র প্রেস আৰু এটা দায়িত্বশীল প্রেস এই উদ্দেশ্যে ন্যাশনাল প্রেস ডে উদযাপন কৰি অহা হৈছে আৰু এই ক্ষেত্ৰত আমাৰ সাংবাদিকসকলৰ কি দায়িত্ব আছে সাংবাদিকসকলৰ দায়িত্ব হল আমি সত্যনিষ্ঠ আৰু নিৰ্ভীক আৰু নিৰপেক্ষ সংবাদবিলাক আমি পৰিবহন কৰিব লাগে আৰু আমাৰ যিবিলাক আমি নিউজ পাব্লিছ কৰিম ইট শুড বি ইম্পাৰ্চিয়েল তাৰমানে নিৰপেক্ষ হ'ব লাগে কাৰো পক্ষ ল'ব নালাগে এইবিলাকেই প্ৰেছ ডে উদযাপন কৰাৰ মূল উদ্দেশ্য আৰু মই আশা কৰোঁ আমাৰ সংবাদকৰ্মীসকলেও ভৱিষ্যতে সত্যনিষ্ঠ নিৰ্ভীক নিৰপেক্ষ এইবোৰ বাতৰি পৰিবহন কৰিবলৈ মই অনুৰোধ কৰিছোঁ বা আহ্বান জনাইছোঁ আৰু সকলো লোকে মই নেশ্যনেল প্ৰেছ ডে অৰ্থাৎ ৰাষ্ট্ৰীয় প্ৰেছ দিৱসৰ শুভকামনা শুভেচ্ছা এইবিলাক মই জ্ঞাপন কৰিছোঁ Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu